Tuyung kesaro kelegai borok ni bekhano manak saranai pati mung kecam. Hayung sako tongna joto borok ni bekhano apati mung chaikheno malang sarekha. Apati mung jahas kongsani. A jahas ni mung RMS Titanic. O pati mung jangka 19th century ninsimi. A molo Jerman tai Britain haktur niyo jahas songsanao bekha warlaijak. Britain hapang o samungo moani nang sugoi jahas kotor kolok songsanao yagrekha je jahas tormani lokmani bugra khung khongsabai engnai a jahas no engnai a molni jotoni se kolok kotor jahas haini bagi Britain hapang 5-star line mungoi company khongsano o samung tangnani bagi barja yafarka tai rang sai sai yafarka abuni ulo 99 bisini 31st March salkongo North Ireland ni Belfast mongoi thaikrung sao o jahas namna samung chengo ingya hanmani no 15,000 engineer o samungo gedalei besikam romoi samung krak tangmabai o naithotok jahas khongsa snam baikha a jahaso bebagi tongo kaisidok no khotol Titanic jahas phatarni naithokma hai bisingubo teibo naithok donangjak Jefuro 5-star line Europe tai America thaikrungni ni bisingo jahas kabui lamkrungna saklai mungrowa a jorao borrok tongthokma tuyungo kelegai khatongma barangjak bufuro puila a jahas katalo makalaino okokno wansuklai 1912 bisini 10 April salkongo a Titanic jahas khorok chukura noisi lukurokno tuyi England ni Southampton ni simi New York bukhago lamrana chengo Titanic damthugui 42 kilometers dowui toksama bai France ni Cherbourg thayo sanjogo thangsoguyo tai aroni khorok nuira sini chichar lukurokno tlangai Ireland ni Queenstown no soguyo tai aroni bo khorok sara noisita lukuno jahaso tisaui Titanic bini paithakni lam sogina thai New York hasingo dabogo Jefuro Titanic Ireland thaini koturna chengo afro Titanic bini buskango tuisang bothai tongmani koktomak mano fia jahasni captain Edward John Smith a koktomano jaike khunjo kanyai Titanic jahas tebu donani chengo a koktoma katalman mano kahamke khunjo kasumke patimung kotorni yogi mankhamo Fia abu hai Anglia. Captain Smith nayo bini sebukni langma busugo mung kotor ajinani. Jahas kolok kotor engma logio. Dothani bui jahas ni sai bara khlai tisanao bataijak. A hor haimani horo Captain Smith naikolnai brindia khorong nino jahas sakani chalao tongoi buskang lam naikolna barja phino lam buskango kaham hamiani koktoma tumna bagino abohai naikolmo ahoro nokhawo tal tai nokhayung ganang athokri sungsajak ungmabai tuyung naithotok ungjak jahas bisingo kajak lukurok tongthokma tuyungo kulugjak abohai jorano jahasni chalao tongnai khorokni rok asumsa buskango tuisang buthai samsajak mokolok klaio borok dodora kokno captain ni thanio tunkha Captain Smith a koktuma hamiani kokno mankheno malangsao Bobini alam tongsak jahasno tuisang buthai bai thutai ya khlaina saitogo phia khakati inga gothukti ungsio jahas a tuisang buthai krak bai thutayo a thutai mani asake sotonoi ungkha jahasni third class tongnai ninang baikha abuni ulo Titanic jahasno tuyung kesarni thaikrung sao bathak rejakha jahas thutaima patimungko khana keno
jahaz bisingbo tongnai lukurok amang simang nangoi khasiklaina chego. Titanic tuisang bwthaibai thutaima phero jahazni kona khaksa kaham ke terawi tuyungni tui jahaz bisingo hapna chego. Haike tui jahaz bising hapma bai third class khotolo tongnai lukurok sakani khotolo khasigi thangbaina chego. Captain Smith wansukmung butang romkha Titanic jahaz no thangnani phiya mungsa wansukmung butang phano samung chasari mandiya boa bising no jahaz bisingo khatui tonjak rongrok no kariwui borlukurok no mothangnani tang butang chapkha phiyaba jahaz bisingo asuk borok kwbangma no mothangnani suk rung bisingo kwri baksa rung khatijago kawi sakni langmano mothangnani lamro tukbaikha baksa khasi khabrung ongoi cover kosong baikha aboni bising no dolsa resabmung musumung na hamjaknai rok yago tamung musumung ni manai no khosawi resapnai na rok sengo bising no jahaz kolok kotorma kesarti bakni ongoi tuyungo klugui thango.